Ke ya le dumedisa lebitsong la morena wa rona leng Jesu Kriste wa Senazaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Kenewe mo kanaleng e ya Narrowgate Sesotho channel. Letsatsing la kasheko ke a le amohela kaofela mo kanaleng e bana beso. Letsatsing la kasheko re tlo buisanang ka kotsi ya baruti bao ba sa jwetseng diphutheho tsa bona dinnete. Ya ngwaneso ka lebaka la hore ho kotsi haholo e no ba baruti ba leader diphutheho, and then ha ba leader ha ba jwetse dinnete tsa hore ke dintho tse difeng tse modimo a di batlang mo bophelong, ka lebaka la hore ha ba jwetse le batho ka kgalalelo, ha ba jwetse le batho ka hore ho na le dihele, ha ba jwetse le batho ka hore modimo o batla hore motho o mong le o mong a halalele. So ngwaneso ho na le dintho tseo baruti ba sa di jwetseng diphutheho, so ho kotsi mo ho bona ka lebaka la hore ba pata dintho tse bohlokwa tseo modimo a di batlang hore batho ba di tsebe. Ya ngwaneso ka lebaka la hore ke bona ba leadang, ke bona ba etellang pele diphutheho, e shebile bona ka ntho e nngwe le e nngwe, and ba utlwella ka yena ntho e nngwe le nngwe, ba utlwella ka yena. Ke ka lebaka leo ba copyang ntho e nngwe le nngwe e moruti a e etsang. Ha fela moruti a etsa ntho le hore ntho ya teng ha se ntho e right, ba phutheho e mosala morao ka sona seo. Ba nahana hore ka lebaka la hore ba nka hore ke motlotsuwa wa modimo, so o tshwanetse a etse ntho e nngwe le e nngwe. Ngwaneso e le hore ha ho jwalo, ka lebaka la hore o fumane jwale moruti a setse e le yena a kenelletse bomme ka mohara kereke, and bomme ba thotse ba itse tu ka lebaka la hore ba nka hore ke motlotsuwa wa modimo, and ba ntse ba bona hore moruti ha a sa etsa tsona, empa ka lebaka la hore bona ba nka hore ke motlotsuwa wa modimo, ba thola ba re tu ene dintho di a etsahala ka mo kerekeng empa ba thotse. Ya ngwaneso, kotsi ya baruti bao ba sa jwetseng diphutheho dinnete ke ho kotsi ngwaneso. So re tlo utlwa hatelelenyana mo re tlo bua ka yona taba eo. So hona jwale bana beso ke kopa hore re yeng lentsweng la modimo ho Matthew 7 verse 14 verse 13. Ke tla qala ka verse 13 ya teng. E re kenang ka monyako o patisaneng, hobane monyako wa timelo o hebehebe le tsela e yang teng e phatlaletse, mme ba kenang teng ba bangata. Kenang ka monyako o patisaneng, hobane monyako wa timelo o hebehebe. Ho na le monyako wa timelo ngwaneso o hebehebe, and then monyako o monate ka lebaka la hore motho o phela ka ho rata ha ona. Motho ke mo jwale motho a phelang ka ho rata, a etsa ntho e nngwe le nngwe eo yena a e ratang ka mohara monyako o, ka lebaka la hore o buleile. Ho kena mawatla ngwaneso, ho kena ntho e nngwe le e nngwe ya kena. O worshipa o ntse o le hona ka mo hara monyako o bina difela o le hona ka mo hara monyako o, ka lebaka la hore o buleile ngwaneso, o hebehebe, le tsela e yang teng e phatlaletse monate tsela e yang teng, mme ba kenang teng ba bangata. Ke ba bangata ba kenang teng ka lebaka la hore ho monate tseleng ena. Tsela ena e hapa motho o mong le o mong a batlang ho tsamaya ka yona, ka lebaka la hore ha ena distractions, ha ena hore wena ska ya kwa or ya kwa, o phela ka ho rata ha yona. Ke ka lebaka leo e kenang ke batho ba bangata, ke ka lebaka leo batho ba bangata ba e ratang ha kana tsela ena, ka lebaka la hore e buleile, e bile e monate. So ngwaneso a re hlokomeleng ka lebaka la hore tsela e hapa batho ba bangata haholo, and then re bona ha re shebile tsela ya teng, re bona e le ntle, e kgabile, ka lebaka la hore e kgabile, e tsamaya ka dintho tse kgabileng tsa lefatshe le, e tletse dintho tsa lefatshe le. Ke ka lebaka leo ke re worshipa modimo re le ka mo hara tsela e, re rapela ka diteme re le hona ka mo hara tsela e, ka lebaka la hore e monate tsela ena. Re bona ekare ntho nngwe le nngwe ya yona e lokile, kante pela sefahleho sa modimo ha ya loka ngwaneso. So ke tsela e tshwanetseng re hlokomele haholo, hore o ska ba o iphumana o le kare ho yona, e le hore o ka mo hara yona tsela e etsa hore o tswe ngwaneso,
e tswa ka mohara tsela ena ka lebaka la hore e leadela diheleng. Ke hona fela mo e isang teng, ha hona mo e isang teng. Ke ka lebaka leo e tletse mawatla ngwaneso, ke ka lebaka leo. So ke tshwanetse re tswe ka mohara tsela e ya ngwaneso. So ka letsatsi la kasheko re santsana re bolela ka kotsi ya baruti, ka lebaka la hore baruti ba thibela, ha ba jwetse batho dinnete, ha ba jwetse batho dinnete tsa hore he sokolohang. Ba tshwanetse ba jwetse Phutheho hore sokolohang, ka mora kereke ba rere ka tshokoloho. Baruti we, rerang ka tshokoloho ka mohara kereke, rerang ka kgalalelo ka mohara kereke. Jwetsang Phutheho hore ba halalele ka lebaka la hore ha hona motho a tlo bona Modimo ntle le kgalalelo. Ha teng le wena moruti he le hore ha o halalele, ha o phele ka kgalalelo, o kekebe wa bona mmuso wa mahodimo. Lokisa ditsela tsa hao moruti, lokisa o phelele Modimo ka tsela e kgahlang Modimo. O jwetse Phutheho yena hore wena hore ho tloha ka tjeko o tlo rera ka repentance, ka kgalalelo, ene le ka righteousness moruti. Rera ka righteousness ka mohara kereke, ha batho ba tsebe hore ba tshwanetse ba be righteous pela Modimo, ba hlweke pela Modimo. Jwetsa batho dinnete hore ba rwane le sebe, ba rwane le dintho tsa lefatshe lena moruti. Jwetsa batho hore batho ba tsebe, ba jwetse dinnete. And e qale ka wena pele moruti, ha e qale ka wena pele taba ena. Mina thoko hore ma iqale ke le mvuselelo, ha e qale ho wena moruti, ebe wena o sokolohang, ebe wena o phelang ka kgalalelo, o ifitisetse Phutehong o leng mo ho yona. Change message moruti, tlohele hore o bontse o entertaina batho ka mara kereke, o ba jwetsa ka mokgo ho le monate ka teng, bokreste bo le monate ka teng. Ha hona bokreste bo monate, ha hona bokreste bo leng easy moruti. O tshwanetse o bo sebeletse. You must work for your own salvation. O tlole o jwetsa batho maka moruti, jwetsa batho dinnete tsa Modimo, hore batho ba tsebe hore ka nnete ba tshwanetse ba phele ka kgalalelo moruti. Without kgalalelo ha hona motho a tlo kena mmusong wa mahodimo, ha hona motho a tlo bona Modimo. Jwetsa bona banyana ba le mo praise teaming, ba tlohele ho apara dikhete tse kgutswane tse nang le di-slash ka mo thoko. O fumane dirope tsa bona di le ka ntle, mara ba re ba worshipa Modimo. Moruti jwetsa batho dinnete, otherwise o tlo iphumana o le dihele moruti, le bona bana batho bao, ka lebaka la hore o leadela Phutheho ya diheleng. Ba jwetse dinnete hore dintho tseo le di aparang le di-weave tseo le di aparang di leadela diheleng ke tsa Satane. Jwetsa batho dinnete moruti, tlohele ho ipata, tlohele ho ipata moruti. Jwetsa batho dinnete, tlohele ho entertaina batho every Sunday ka mo kerekeng. Batho ba tshwanetse ba tsebe hore ho ya lehodimo wa sebeletswa, ba tshwanetse ba tsebe seo. Jwetsa batho dinnete moruti. Ho bomme ba aparang o fumana ba le tight ka mohara kereke, ba jwetse hore ba tshwanetse ba apare decent, ba apare dikhete tse fihlang maqaqailaneng, or mese e fihlang maqaqailaneng. Jwetsa batho dinnete hore ba covere mmele ya bona moruti, ba jwetse hore ba covere mmele ya bona, ba tshwanetse ba covere mmele ya bona hore mmele ya bona e sekebe ya bonwa ke batho. Ha be bomme ba hlomphehang, jwetsa Phutheho ya hore ebe Phutheho e hlomphehang, e tjhabang Modimo. Ha e qale ho wena moruti, o tjhabe Modimo. Sorry. Ha e qale ho wena moruti, o ba jwetse hore ka nnete Modimo wa tjhabiwa. And ha re sa phele ka kgalalelo, ha hona motho a tlo kena mmusong wa mahodimo. Jwetsa batho ka dihele moruti, o ska na ba jwetsa fela ka lehodimo hore he ho monate lehodimong, he ha re fihla lehodimong ha hona seo moruti, ha hona ko le yang ko teng ha fela le sa sokolohe. Jwetsa batho dinnete hore dihele di teng, if ha le tsamaye ka tsela ya Modimo le ya diheleng. Ba jwetse ka lebaka la hore ka nnete moruti o kena mo mathateng ha fela o sa sokolohe.
sokoloha moruti. Wena mma moruti o ntsong o apara diaparo tsa Marine Kingdom ka mo kerekeng, Phutheho ye kaofela e shebile wena mma moruti. Ithuta ho apara ka tsela e kgahlang Modimo, e tjhabang Modimo. Tlola ho apara selefatshe lena mma moruti, o fumana o te pentile o rwele le di-weave le di-high heels. Ka ba wena o nahana hore mma moruti o nahana hore o ouna lehodimo. Ha o oune lehodimo mma moruti, sokoloha. Dintho tseo tso ipentang ka tsona mo sefahlehong, wena o ikentse kare kwena ka mo kerekeng. Ha o own kereke, ha o own anything. Sokoloha mma moruti. Apara ka tsela e tshwanetseng, apara ka tsela e kgahlang Modimo. This is time ya hore le sokolohe, wena moruti le mma moruti. A re sokoloheng. Moaparo o apara mma moruti o wena o tshwanetse ho bonahale hore ke wena mma moruti ka mo kerekeng. O tlo ya diheleng ka tsona diaparo tseo mma moruti. O ya diheleng ka tsona ha o sa sokolohe. Sokoloha, o batle Modimo nako e sa le teng. Ha Phutheho e bone ka wena, o be a good example. E ba a good example mma moruti ka mo kerekeng. Batho ba bone ka wena hore ngwana Modimo o tshwanetse a apare jwang. Cover mmele wa hao mma moruti, o tlo lo bontsha dirope le ditlhafu ka mo kerekeng. Ha se ntho e kgahlang Modimo. You are naked before the Lord. You are naked ka tsela o aparang ka teng. Wena o nahana hore wena o motle o feta batho kaofela ka bano mma moruti. You are naked before the Lord. Ka bano bona moruti a itsetu a sa re selwa ntsa re my wife. Le ya diheleng ka my wife. Ha fela le sa sokolohe, sokoloha moruti, sokoloha mma moruti. Le tlole o leadela batho diheleng. Moaparo wa hao o leadela batho diheleng mma moruti, ka lebaka la hore Phutheho ye kaofela bo mme ba Phutheho ba shebile wena. Empa ha wena o ka tjhentjha mma moruti, batho kaofela ka mo kerekeng ba tlo tjhentjha. Ba ka se hlole ba tla ba le naked ka mo kerekeng, ba tla ba le naked ka mo kerekeng because of ba bona wena mma moruti. So fetoha, llela Modimo o sokolohe. Otherwise o iphumana ko diheleng, madimone a o tormenta ka tsona diaparo tseo. Sokoloha. Batla Modimo nako e sa le teng mma moruti. Batla Modimo, llela Modimo o sokolohe. Le shebile bana ka mokgo ba phelang ka teng. Praise team e phela ka mokgo e ratang ka teng. Bana ba ima ka mo dikerekeng, ha le re letho, moruti ha o re nix. O mong le mo phela ka mokgo a ratang ka mo kerekeng, ke di-fat and set ka mo kerekeng, empa ha o re selo. As long as o ka tseba hore mme o dula le ntate, hore o monyetse hore ha monyala, wena o mmitsa hore ke mmamokete. Tlogela ho bitsa batho bo mmamokete ba sa nyadiwa moruti. Tlogelang ho bitsa batho bo mmamokete ba sa nyadiwa. Ha motho a sa nyadiwa, ha nyadiwa moruti. Tlogela ho bitsa batho bo mmamokete ka mo kerekeng. Ka mo kerekeng ho tletse bo mmamokete ba sa nyadiwang. Ha hona lobola e ntshitsweng ka mo kerekeng. Ho malapeng a bo bona ha hona lobola e ntshitsweng, mara ka mo kerekeng ba filwe title ya hore o mmamokete or o Mrs Mamang. Ka mo le sente ha ya ntshiwa ha habo. O dumella dintho tse manyala ka mara kereke moruti. Sokoloha. Nako e sa le teng. Bohle ba sa nyalwang ka mo kerekeng o ba jwetsa hore ba tsamaye ba o nyala, e le hore ha ba nyadiwe, ba tsamaye ba boelle malapeng a bo bona. Ba jwetse moruti, ba jwetse. Le wena e le hore ha wa qeta mma moruti, tsama mo qetella. Or otherwise mma moruti a kgutlele hahabo. A kgutlele hahabo. Moruti sokoloha. Batjha ba phela ka mokgo ba ratang, ba ima. Ene o thotse o itse tu, ba bang ba ntsha dimpa, wena o thotse o itse tu. Ka lebaka la hore o tshaba ho jwetsa batho dinnete tsa hore o nahana hore kereke e tlo pharoha ka lehare, ka lebaka la hore o ka se fumane karolo, o ka se fumane monehelo. Moruti, dihele di buletswe.
he le gore ga o tsebe seo dihele di teng ka lebaka la rona kere o tshaba o jwetsa batho dinnete o tshaba ba jwetsa Phutheho ya gore dihele di teng e re ko o jwetse nna he dihele di teng ga o sa sokole wena o nnetse dikarolo le meneelo o tshaba o jwetsa batho dinnete dihele di teng sokoloa moruti nako e sa le teng o kgone o ya lehodimong le o ka sala le batho ba babedi gore ba bararo ka mo kerekeng as long as le tla phelela modimo ka galalelo go ilokile ga o thuse gore o tsamaye ka batho ba 5,000 mara le ya diheleng ka mo o nnetse o jwetsa batho maaka o ba profita maaka ka bo profita ba bohata moruti sokologa tloela o profita batho maaka le bohata o tlole o reka batho a o qeta mo bore ba fodisitse o mang wena ke modimo a fodisang ga se wena o fodisang sokoloa moruti tloela maphelo a le a phelang ka moara dikereke le ntse kereke ya modimo disorekisi this is time o repente moruti wena le mma moruti ka bane ke lena di-leadera batho ba shebile lena ka mo kerekeng ene bona batho bao le bona ba ya diheleng ka lebaka la gore ba shebile lena ga ba sheba Jesu so e re ko o jwetse moruti sokoloa nako e sa le teng ka lebaka la gore modimo wa o rata ke ka lebaka leo message o tswileng is because of modimo o rata gore o gutlele go yena gutlela go modimo moruti o sokologe o phelele modimo ka tsela e tšhaba modimo Phutheho e kgone o tšhaba modimo sorry gona jwale Phutheho ga e sa tšhaba modimo and le the presence of God ga e sa le teng ka moara kereke and then ebile ga o sa e utlwa le gore ga e sa le teng ka ba le nore fela ka lebaka la gore le rapela ka ditemedane go lokile the presence of God ga e dule mo nakednesseng ga e dule so le setse fela ka talente ka mo kerekeng sokoloa moruti ka mo dikerekeng go tletse talent ke yone e tletseng ka moara kereke so sokoloa moruti batla modimo nako e sa le teng jwetsa batho dinnete jwetsa batho gore ba sokoloe ba repente pela modimo ba llele modimo ruta batho gore ba llele modimo ruta batho gore ba phele ka bogalaledi modimo o bitsa for galalelo for motho o mongwe le o mongwe jwetsa Phutheho moruti gore e phele ka galalelo e apare ka galalelo e tlole go apara nakedness ka mo era kereke ba bangwe ba daya meriri moruti ga o re letho ba khata dikhate tsa ko strateng tsa Satane ga o re letho moruti o re wena o ka se kgethele motho gore o apare jwang ko wena leadera jwetsa batho dinnete e tswe mo mothong ba jwetse dinnete gore dikhate tse le di khatang le di-dai tse le di dayang di isa diheleng ba dule ba tseba le bona gore di isa diheleng masale ao le a kenyang ka mara dikereke le mo dinkong le tsebe gore di isa diheleng ba jwetse dinnete tlola o tšhaba batho tšhaba modimo moruti le wena le mma moruti tšhaba modimo fetogang change message ka mo kerekeng le tlole o phela ka mokgwa le ratang ka teng Phutheho le yone e phela ka mokgwa e ratang ka teng no one say anything ka lebaka la gore le moruti le yena self o corrupt so ke ka lebaka leo Phutheho e a followa le yone gape le tsebe gore le shebilwe Phutheho e le shebile more than batho bo botlhe ka mo kerekeng ha le etsa dintho ba le shebile Phutheho that is why o tletse di-fatten set ka moara kereke wena moruti ga o re nix ka di-fatten set tse tletseng ka moara kereke ke ka lebaka leo ba bitsang bo mma moketekete ba sa nyalwa le o nyalwa sokoloa moruti sokologa modimo wa o rata sokologa bana ba bannyane ka mo kerekeng ba jolana ga ona motho a re letho
and then wa itseba le wena taba eo ka ba ya fitla di ditsebeng tsa hao re ngwanola le ola ba jolana mara ha o re letho ba khalemele ka lebaka la hore le wena o shebile bomme ba ka mo kerekeng boikeme ka bomme ba ka mo kerekeng and le bomme ba le bona ha ba re nix ba tshaba o bolela sokoloha moruti sokoloha lahla moruti batla modimo nako e sa le teng modimo bitsa for holiness ha o sa phele holiness moruti o tlo iphumana o le diheleng ene le phutheho eo ya hao eo e tlo sala morao ya dihele le yona ka lebaka la hore le bona ba tlametse ba re moruti wa ka so ka lebaka la hore ba worshipa ba tlotse o worshipa modimo ba worshipa wena moruti sokoloha moruti sokoloha o jwetse batho dinnete hore nna se ke be la worshipa nna worshipa modimo o phelang na I'm just a servant o ba jwetse dinnete hore you are just a servant, you are not God. Ha ba tseba hore tshwanetse ba worshipe modimo e se ba worshipe wena se ba re pastor ba jwetse dinnete moruti ema mo pulpiting o jwetse batho dinnete o tlolo entertainer batho ba ntse ba tsheha ka mo kerekeng until kereke e tswa ba jwetse dinnete hore nna le mpona ke le so I'm just a servant modimo ke na worshipiwang worshipiwa modimo ana annoshi lentswe la modimo le re o skebe wa ba le medimo e meng pela sefahleho sa hae a ro skebe wa ba le medimo e meng pela sefahleho sa hae so wena o dirile modingwana ka mo kerekeng ene wa e bona seo mara o didimetse o letu o thotse moruti ene wa enjoya seo ka lebaka la hore o bona batho ba worshipa moruti sokoloha ska dumela worshipiwa ke mang kapa mang ka mo kerekeng anywhere tlogela worshipiwa moruti jwetsa batho dinnete hore he sokolohang hona le dihele hona le lehodimo ba jwetse ska tshaba ba jwetsa ka bane ha o sa ba jwetse o tlo end up o le diheleng ho tletse baruti ko diheleng kwa o joina ba le baleng diheleng le wena ha o sa jwetse phutheho dinnete jwetsa phutheho dinnete moruti le tlole o jwetsa batho maka I prophesy maka fela o tlo ba jwetsa neng hore modimo batla khalalelo o tlo ba jwetsa neng ha o nnetse hore I prophesy jwetsa batho dinnete moruti ke nako ya hore o sokolohe o batle modimo nako e sa le teng ma moruti sokoloha ska batla worshipiwa ka mo kerekeng ha o modimo ma moruti ha o modimo o batla o tshwarelwa hodimo ka re ko wena kgalase ore ka re ko wena lehe ha o lehe batla modimo nako e sa le teng ma moruti go down to your knee o batla modimo o llele modimo o tlolo o itshwarela hodimo ka re wena o kgalase o tlo ya diheleng ka bokgalase bo ma moruti ha o sa sokolo o tlo ya diheleng ka bona sokoloa o batla modimo nako e sa le teng a re lentswe la modimo ho Matthew 7 hape verse 14 e re ho bana monyako wa bophelo o patisane le tsela e yang teng e tshesane mme ba e fumanang ha ba bakae ho bana monyako wa bophelo o patisane ke bolela ka tsela e patisaneng ke tsela ya hore o lahle sorry ke tsela ya hore o lahla se seng le se seng sa lefatshe le wa lahla ka lebaka la hore mo tseleng o ka se kene mo ho yona o patisa o rwele o tshwanetse o role everything so na le sona mo bophelong ba hao o tshwanetse o rola moruti rola lahla
o kene mo tseleng e tshesane, o rute Phutheho hore e kene mo tseleng e tshesane. Ntle le tsela e tshesane o kekebe wa bona lehodimo. Ruta Phutheho hore e kene mo tseleng e tshesane ka bane e patisane le tsela ya teng e tshesane. E tshesane. O ka se tsamaye o na le dibeke, o na le eng dintho tsa lefatshe le. O tshwanetse o rola moruti, rola mamoruti. Mme ba e fumanang ha ba kae. E fumanwa ke batho ba banyane fela tsela e. Ha e fumanwe ke batho ba bangata. So a re fetoheng, re tsamayeng ka tsela ya Modimo moruti. A re fetohe le wena mamoruti, a re fetohe re lele Modimo e le ka nnete. Dipelo tsa rona di nyorolo Modimo. Re se ke ra phela re batla worshipiwa rena every Sunday, re batla worshipiwa ka re mahe. E ka re di halase, re di fragile. Ho worshipiwa Modimo a le one. Ke yena tshwantseng a worshipiwe, e se motho o mong wa lefatshe le. So a re tlogeleng dintho tse tsa lefatshe le mamoruti le moruti. A re fetogeng, re jwetseng batho dinnete ka mo kerekeng. Mamoruti ha o ruta, he le hore wa ruta, o jwetse batho dinnete. Ba jwetse dinnete re sokolohang. Ene le wena o sokolohe. Le wena o sokolohe mamoruti. E tshwantse e qale ka wena, batho ba e bone ka wena, ho tloha ka moaparo. Apara ka tsela e tshwanetseng, ka tsela e bontshang hore o ngwana Modimo. Ska apara ka reng wena ka re o phela mo o motho wa lefatshe. Ka bana once o apara ka tsela o apara ka teng, o hora hore o motho wa lefatshe, o tsamaya mo tseleng e hebehebe mamoruti. Change mo tseleng e tsamayang ka yona e hebehebe, o tsamaye mo tseleng e tshesane. Change. O se ke be wa batla ho worshipiwa mamoruti. Lentswe la Modimo le re mo Exodus 20, o se ke wa ba le medimo e meng pela sefahleho sa ka. O se ke wa iketsetsa setshwantsho se betlilweng, le ha e le setshwantsho se le seng sa tse hodimo mahodimong, le ha e le sa tse tlase lefatsheng, le ha e le sa tse metsing ka tlase ho lefatshe. O se ke wa di khumamela, o se ke wa di sebeletsa. Hobane nna Jehova Modimo wa hao ke Modimo o boulelang, o otlang bana ka lebaka la bakgopo ba batswadi ba bona, ho isa molokong wa boraro le wa bone wa ba ntloyang. Mamoruti ha o tlo worshipiwa, moruti ha o tlo worshipiwa, a she lefoko la Modimo. Modimo a re o se kebe wa ba le medimo e meng pela sefahleho sa ka. Ke Modimo o. Then wena moruti o batla worshipiwa ka mo kerekeng, and o aware hore batho ba worshipa and o a enjoya. Ke sone se se ratang, o thabiswa ke sone se sa hore batho ba worshipa. Re hlompha baruti, ha re worshipi baruti. Ke dilo tse pedi tse sa tshwaneng tseo. Ha ra tshwanna di kopanya. Re hlompha baruti, ke bahlanka ba Modimo. Ha re worshipi baruti, ha re ba worshipi. So re tshwanetse re lemohe seo hore ha re worshipi ope. Ha ona motho o tshwanetse re mo worshipe. Re tshwanetse re hlomphe ha e worshipa. So rona re nkile hlompho ra inametsa ra isa ko worshipeng. Now re worshipa baruti. And baruti la enjoya ka worshipiwa ke batho. Sokoloha moruti, sokoloha batle Modimo. O jwetse Phutheho hore nna ha ke worshipiwe, ho worshipiwa Modimo a le one. Ke Modimo fela o tshwanetse re mo worshipe. Nna la nhlompha, tshwanetse le nhlomphe. Phutheho tshwanetse e tsebe dinnete moruti. Jwetsa Phutheho dinnete moruti. Ba jwetse dinnete hore Modimo batla kgalalelo, Modimo batla righteousness, Modimo o batla repentance, Modimo batla obedience. Ba jwetse moruti. Jwetsa Phutheho. Ba jwetse. Jwetsa batho dinnete moruti, o kgone ho ya lehodimong. Ka tsela ya o phela ka teng, o phela tsela ya hebehebe, o na le mosadi wa hao. Ntse re my wife, my wife.
le a di hele moruti ha le sa sokolohe le a di heleng change tsela ya hao change thero ya hao ka mo kerekeng o tlo entertaina batho ka mo kerekeng ene kgalemela bana ba hore ba apare ka tsela e tshwanetseng ba kgalemele bana ba ema mo pulpiting ba le naked ha o re next mo bona ba ema mo pulpiting ba le naked and then no one says anything ka lebaka la hore everybody naked ka mo kerekeng moruti this is the high time ya hore batle modimo ya hore sokolohe ya hore batle modimo e le ka nnete and o jwetse batho hore ka mo ra sokoloha ka mo re tlo phelela modimo ka kgalalelo ho tloa ka moaparo from ka mohare ho ya ko ntle sokoloha moruti modimo a le hlononofatse a le hlononofatse thata a re apareng kobo ya lerato a re rataneng bana beso re pheleleng modimo ka tsela ya tšhabo le a o thothomela ka nnete re batle modimo ka dipelo tsa rena di llela modimo re be heavenly minded please a re phelele modimo ka tsela e tšhabang modimo ke a le rata kaofela ha lona may God bless you amen